Morning, good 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 morning. Oy, mga morning heriters. Ano ang gigibuhon diyan sa Peñaranda Park? Pag-agi ko ngunyan tabi Chief Ramir ngunyan na pag-aaga. Pigukudaran ang Peñaranda Park. Gari papakarayon ang Peñaranda Park gari. I-rehabilitate gayon. Ano dang gibuhon diyan? Adi, gari nata kay po na garabaon yang para gagarabaon baga. Nata per milyon ang gasto dyan. Per milyon kay puhan yan. Kay puhan iyang kantawo. Kay puhan kantawan na Peñaranda Park. Per milyon daw yan eh. Ano ang impakaan sa buhay kan? Ano yan? Sabi kan suna ako dang kung doon sa training me sa mga speaker duman sa Singapore. Ano ang adalan pag nag-report ngaya? Adalan ngayon impact kaan sa komunidad. Ano ngaya ang impact dapat nga isabay nga sa reporting ang impact. Anong impact kaiyan pag pinakaray mong Peñaranda Park sa tawo? Lalo na sa tulak nin tawo. Magkagagay siya mal na Diyos. Pagkagagay siya, nagkariparo mo na. Nailing ko kaya ngunya na aga. Nailing kaya ngunya na aga. Ngunya na kaso, actually, kasarong alda ko pa nailing. Jasmine, arama daw tabi nini, arama daw tabi nini kon ano ang plano dyan sa Piñan. Ta iyan sugarin na pinjinting programa kang ta nagkwan baga tabi Chief Ramir Magayon Festival ade, di ba? Nagmagayon Festival baga, kanagmagayon Festival pinundo sa implementasyon ta gagamiton mo na sa palibot kan Peñaranda Park. Yan, di ba? Ano man indo, ha? Pinundo sa implementasyon ta sa Peñaranda Park gagamiton sa Magayon Festival. Yan, ha? Pagkatapos mga tugang nagamiton yan sa Magayon Festival, ano ini ang napod kayan? Dekade na pinimplementar sa trabaho. Yan. Ang dapat aramon ta dyan, pirang milyon yan. Pirang milyon? Ano ang plano sa Peñaranda Park? Jasmine? Jasmine? Arama daw tabi, baby girl. Sarapayon ka nga. Arama daw tabi, be. Kumpira ang milyon yan. Ano ang component kaya? Sisay ang proponent kaiyan na dapat pakarayon ng Peñaranda Park. Tabi ta, popo na i-rehabilitate yan. Papagayunon daan. May plano iyan na Peñaranda Park. Pirang taon na baga, iyan baga dati baga na Peñaranda Park. Ikwan baga, so may mga tukawan, may mga awot sa palibot. Tapos pinakaray, ginibang kiskiting ring. Di ba? Sa ibabaw, rarom ginibong opisina. Ang aram bukan, iyan na skating ring na iyan, gari gagabaon yan, ibubugtakan dyan ki-strukturang na iba. Bubugtakan ki-strukturang na iba. Ano yan? Yan, ha? Ano tabi, yan tabi ang dapat aramon ta, mga morning heriters, ha? Mga morning heriters, ha? Kumusta lamang tabi ka mga morning heriters? Good morning! Welcome sa programang Morning Hirit sa DCGB. Ngunyan pong aldawnin. Ano na ngunyan na aldaw? Miyerkules na. Petsa 19 na po. Kanbulan, mga tugang na Hunyo. Kami po nagapaabot girarinin pangamusta sa lambang member. Kanbilog na family. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Digdi po mga tugang sa DCGB sa programang Morning Hirit. Ay ano ining tik sa kuya ni... Sisay po ang reporter na pasamahin mo sa Rapo-Rapo. May papadala ka po na reporter kasi magpapakover po kami sa Rapo-Rapo. Rapo-Rapo albay. Mapadala kita na yung problema. Pagka mata-mata kayo nabasa ko pala. Mapadala kita na yung problema yan. Sa Rapo-Rapo albay. Yan ha. Ay, ako, Bicol. May nag-request ki reporter sa ako, Bicol. Ang sa tuyang tataramon, mahiwaga sa sadiri,
Ako, Bicol. Maray na agad tabi, Ate Sally. Ate Sally, Luces. Maray na agad tabi. Diyan tabi sa Bugtong, Legazpi City. Yan, Ate Sally. Good morning, mabuhay. Mabuhay tabi sa imo, Ate Sally. Good morning. Sa imo, good morning tabi. Good morning, Ate Sally. Kamusta ka na, Ate Sally, ni Chief Ramir Tanay? Yan. Lukon si Chief Ramir. Kamusta ka na, tabi ni Ramir Tanay? In short, bonjing. Ano na? Mata na si Ate Sally ko, ano? Chief Ramir? Sabi, opo, bonjing. Lukon si bonjing. Ate Rochelle. Good morning, Ate Rochelle. Aber daw kung mata na si Rochelle, testingon ta daw. Ate Rochelle, maray na aga. Chafe, ano nang pukawan sa bagay, Friday pala maparapo-rapo ini, Friday pala. Maray na aga tabi sa mga pag-iribata sa Ako, Bicol. Arani na baga, 2025 na baga. An Ako, Bicol, yung man sanaan saro sa mga party list na maray mga tugang nag-deliver talaga programa para sa tuya, sa Indo, para sa tuya, gabon. Nag-deliver ki mga programa para sa naminataros sa mga grassroots, di ba? Tandaan po, Ako, Bicol. Bueno. Buena manong report. Hali dyan sa lawas. Aramon tadawad mga dagdag na istorya ngunya na pagkaaga sa DCGB. Alarmario, nasa linya. Good morning, Paringal. Pasok. Thank you so much, Panay. Good morning. Yes, tres. Tres Yes. Bako yan waiting. Pagpaguna, tuminama. Ngunya na aga. Pasumanggi. Pwedeng tayaan. Bago na ko tuminama ka sa mga G-stress. Pwede yan natayaan. Pwedeng tayaan. Kundi iyo yan ang stand ngunyan pa de. Kan? Sa sanggunian panlalawigan. G-stress. Stress G-stress. Sa mga may init Paguna ko, City Gs. City Gs. City Gs sa tupadahan niya. Sa tupadahan ito. So, may numero ba kan si Jimmy? Meron numero ni Jimmy? 8 Gs kay Jimmy. 8 Gs. Ano? 1 Gs. 1 Gs. 1 Gs kay Jimmy. Saan ko na ang palan? 3 Gs. 3 Gs. Okay. Iyo yan ang standing sa mga may init na issues. Partikular ang tigbubusol na amendment kan Quarry Ordinance digdi sa Albay. Sa discussion kasuhapon sa second reading na kan pigabusol na amendment, ni Board Member Dante Arandia bilang Chairman kan Committee on Environment, mayoriya o yes, pabor, alagad, igwamanin kontra na tulo. Kaya 3 Gs. 3 Gs. Okay. Ang mga pabor, Board Member Attorney Melissa Badesar Medilia, Vic Siga Jr., Ray Bragais, Isiam Ismael, Jasim Palmiano, Gonggong Salceda, Macho Gambua, Eva Josephine Ribaya, Jesap Salceda, asin siyempre, ang proponent na si Board Member Dante Arandia. Ang mga kontra, Board Member Vince Baltasar, Rolly Rosal, asin Board Member Attorney Sheena Marie Onrobia de la Cruz. Ay, itulo?
Okay. Ano nga is ordinance na pigamyendahan? So, quarry ordinance. Quarry ordinance. Okay. Saan gusto mangyari Ano, committee? iyon ang subrotohan? Nagburutuan ta, may kontra, may burutuan. Di sabihin, naamyendra na sa quarry ordinance. I-amendar pala. Second i-amendar reading yan. pala. Pag second reading, yaon ang discussion kaya. Nagburotohan na tugot sinang amyendaran ang quarry ordinance. Sa pulo. Okay, very good. Nasa butan. So, tulo, kontra. Sa amendment kaya, nagkatulo ang provision na gusto amendaran. Ano so number Not, 1? number 1, dapat ang pag-apply kay quarry, may mag-agi sa sangguniang panalawigan, may resolution of no objection sa sangguniang panalawigan. Okay. Pwede. Number 1. Pangdua, dapat ang quarry, iguayan kay quarterly report. Quarterly report kan aktual na sitwasyon. Dapat may kopya ang sanggunian panlalawigan para na monitor ninda. Quarterly report. Okay. Number 2. Number 3. Number 3, makrear dapat nin monitoring team. Create monitoring team. Okay. Duwang monitoring team. Duwang monitoring team? Sa level kan sanggunian panlalawigan. Saro SPL. SPA. SPA. Sangguniang Panlawigan o Balbay. Okay. SPA. Ano kadua? Special power of attorney. Ano kadua? Dapat sa kulang panlalawigan ang head duman so Committee on Environment. Committee on Environ. Okay. Ayun yan ang team leader. Okay. So kaduwang team? Kaduwang team sa barangay level, tigsusugo man sa mga barangay na mag-establisher man sindanin sa diring monitoring barangay team. Level, may timan. Okay. So may actual na quarry. So may mga barangay na may mga quarry. Okay. Tanganing napamonitor man ang barangay. Okay. Grounds, pag daiya na nag-ibo yan kan permit on grounds pwede sindang mapasuspend ang sa intang permit, suspension of permit. Okay. Nata kay pan gibuon ini. Tangani may counter kumbaga ma-check counter ma-check and balance. Okay. Anong nangyayari ngunyan, so Green Guardians direct ang nagre-report sa gobernador sana. Di ba ko function man talaga ang gobernador iyan? Iwan yan. Ako government nasa may oversight sorry, ako ako nag-abot man sana. Nataan mga kontra pa de, yan ang point of view. Executive function yan. Yan ang point kan mga kontra na yan ang point of view ni BM Rosal, BM Seto Saro, Baltasar and BM Onrubia. Ang pagtubod ninda, pulir iyan. Executive function yan. Executive function. Baka na sobran man. Base naman sa Mining Act of 1995. Baka na sobran man. Ang pagtubod ninda, dahil pwede makiaram digdi ang sanggunian panlalawigan. Tasinda baga, legislative. Sorry kulang ini pa personal ko ini. Aram tama baga ang function kang sanggunian legislative baga. Or sangguniang bayan, panlunsod, kumang magibokilay. Sa bagay, ini resolution of the objection pwede. Pero yung sumareport mo makrear monitoring team. Ayun Gari mag-aarabutan na sa korte. Ayun Tama-interpretar baga kan ordinansa, di ba? Pwede. Ang point of view, katong mga kontra, executive function ini, exclusive sa gobernador. Kaya pwedeng makiaraman sa guniang panlalawigan. O niyan, taliwas man ini siyempre sa pagtubod kan mayoriya. Okay. Pagtubod man ka mayoriya,
may poder ang sangguniang panlawigan kasi ordinansa ang bigoronan digdi, pwedeng i-amend ang ordinansa. Tama. Tama itong functionin na naiamin ng ordinansa. Siya ng function ito. Tama man. Kaya Pero nga, yung eh, ibang kaya nga, nakasurat hindi duman eh. sa isusurat sa ordinansa na magiging function kan sangguni ang panglalawigan. Iyan ang data aram kay po ang legal interpretation kay ni. Pareho man may Tama ito legal ang point. pag-amenda. Trabaho man talaga ninda yan. Kaya Okay. pinag-ibunin ningon yan. Saan purpose baga? Mapalangkaw da sa collection kan kwari. Nagkapara ibabaan collection mo niyan kan kwari. Paano? Okay, amo na ako magdugdag. Dumaan na kita sa political impact, sabi mo. Sige daw. Gari man ang impact. itong 10 kaysa ito. Yun na ito. Digdi naman kita sa impact. Sige daw. Ang political impact kayan, itong 10, tig ba na? Tig, interpretar ka ni ba? Na? Ayun ang mga Salceda Group. Kaalyado ni Kung Salceda. Okay. So tulo naman, Kaalyado ni. kalyado ni Taram kon Lagman o Rosal. Ang saro dyan, Lagman. Lagman siya yan, Lagman. Andua, siyempre, aram tama na kaalyado ni Governor-elect Rosal. Deta aram ko may hururo na. Di ba? Okay. Di, araw kayo ni Pade. Gusto ko kutang maaraman kung ako akbat aday ko nababasa talaga. Napagurunan naman kung hanggang anong oras na ang quarry, ang paghakot kang quarry materials. Dapat yun, may timeline ito. Imagine, matanga na nagdalagang pantrak sa barangay. Taan mga tao, tururog na. Ay, mamaya na, pag-urona. Di lamang iyan, gari na pagdiskutiran sa sanggunian o ano. Anyway, second reading pa man sana. Ay, mga na, pag-uronan. Marikay, tapunan ta si board member Randy Alugod. Basta, ang importante, so, permite, mag-agi man sa sangguniang panlalawigan. Oo. Nakulong dang nare-receiving reklamo ang sangguniang panlalawigan. Talaga. May mga underground na transaction yan. Oo. Naku, sa sangguniang panglalawigan, dahil daw kimangyaring underground. Hindi, kuwarami. Hindi, tarami. Sa bagay, kung man iyan, uning apod ka ini remains to be seen. Bata kasudma, nagkainitan si board member Dan Garandia, saka si board member Rolly Rosal, Nata, na pikon si board member Dante. Nata. Paano? Di pigsaro-saro baga so amendment. No. Yan, senero, so resolution of vendors, no objection. Pigsaro-saro ito. Pigsaro-saro. Di saro-saro man na burutuhan. Okay. Sa primerong burutuhan, 10-3 nga ni so resulta. 10-3. Okay. Ikaduang burutuhan, dahil pa nga ni nagbuburutuhan, nagtaram na sa microphone si board member Arandia. 10-3 nga, 10-3. Agari kan man. Sorry tabi amigo. Bakit? Ini kami digid ko man si board member Dante. Gari analytical man. Kuminindog si board member Rolly Rosal. Gari analytical man. Sabi ni board member Rolly Rosal, address kay Vice Governor Glenda Ongbongao, Madam Chairman, please do not allow actuation like that, side comment na like that. Iyo. It's unethical, sabi niya. Gari may point man si Rolly. Nakikon si board member Rolly, Dan Jarandia, sabi ni board member Dan Jarandia, iyo man talaga ang mangyayari. Laktoson tagang salamayong ka dyan. Gari salaman. Dapat itong record na ito should be stricken. Yung statement should be stricken from the record. Dahil kinag-motion. Ay man. Presumption ito. Prineses lang ni Vice Governor Glenn data, siyempre, nagkapikonan kon later recess. Alam ba ko tama ko? Yung ba nang ganito nangyari pagkaburutuhan? Pinakalma lang si board member. Ano yun sa ugat? Hindi yung Pero gari, opinion ko ini gari salaman. Na dahil pag nagburutuhan, hulaan mo na. Gari salaman.
sabi ka, di ba? Relax. Tapunan ko daw si Balonta daw nakauroon si Board Member Arandia kaya. Yun ang nangyari. Oh. Yun ang nangyari. Yun na. The second reading siya. Sa mga second reading. Tapos na. Tapos na? Tapos na sa second reading. The third reading na? Third reading na yun sa next session. At nagburutuhan na kaso hapon, di ba? So third and final reading na si Lusot na yan. Lusot na yan. Ang hapot dyan, pipirman iyang kang gobernador. Yan ang hapot. Saro pa yan, ha? Abangan sa nanap-update ka yan. Sabi kan mga kaurong ko dyan, garariparo na talaga ngayon garariparo na ngayon faction. Kasanggo ni ang panlalawigan. Nag-iinit na di. Paguna ko baga, nagkasururog sinda dyan, kan matanggal si Governor-elect Noel Rosal. Yan lugo, nagkaigwa naman ki-faction. Pangyari sa mga baka. Nya, di naman ki-provision na dapat ipagbawal ang pagbogbog takiwi dami ngayon na quarrier. Kaya man na pag-roronan. Deng na quarrier ganyan. Underground. Permiti? Okay. Pagod ako, quarrier. Okay? Sige. Yan ang update sa ganyan palalawigan. Alarman yun. Thank you. Salbatan ng pangyayari sa Mauraro. Tuloy-tuloy ang balita. Mga tugang, Jimmy, nasalita, nasa linya. Jim, good morning, Jim. Jimmy. Tapos na sa balita ko. Tamala, rinagog na ni Jing. Okay, sige, go. Na atabono nag-report si Pading Al. Oh. Nagapod siya ko si board member Dante Randia. Apunan ko siya taon-taon. Apunan ko siya. Apunan mo, nagadungog siya nga na. Bako, too early kaya? Too early. Masyadong dapat, ang uroron pagkaaga, dapat relax. Kaya nga, pinagkakarawang ko. Too early. Diyan na saan hapot? Mapod ako sa iya. Ang sabi ni board member Dante Randia, dapat yun na, bigay sabing kinurudal na ngayon yan. Sabi nga, pinadaranin bako. Ura nga kami san pagkaisi. Bakit nga magkadarami nga kami? Nata. Nagtarama kung may pagkaisisinda. Dahil man nga ne. Sorry. Sorry na, boss. Tabi. Naghapot man sa napta. Iyo man ang ano. Dapat gani may pagkaisi ka na sanggo ang palalawigan. Ura ko no. Basta medyo kirit-kirit na arka itong ko ni Paringal. Taon-taon, bossing, Dante, Arandia, taon-taon tabi, mga between 7:30 and apunan tagata. Pag i-restoryante ding ordinansa mo, buda itong yan mananggad na. Ako, kung talaga naagihan ko, may kudal na supi dyan. Pagayunong pating pagkakudal, di mo talaga mailing, alang kawon. Nice yan, may ngaya kasabanggi, may nailing kang bako duman. Igwa, may bako kasabanggi. Kung yan naaga, igwa. May bako mo niya naaga. Baka ngayon surong kalon na sana. Ano? Baka ngayon surong kalon yan. Susungkalon talaga yan. Kaya dapat maraman ta, anong perspective kan Peñaranda Park? Hindi yan dapat na solusyon na nakaisikaan. Kaya nga. Ang sarang struktura ngayon, dapat igwanin ko report. Nan. Na yan, sarang struktura, dilapidated na. Tayang baga, kung sa sala, before magbagayon festival, tatrabaho na ko tayan. Kung ako na sala, garo district at matrabaho ka yan eh. Sinuspend baga so implementation kang proyekto, tama magayon festival, gagamiton sa Peñaranda Park. Diba? Ayan ang i-clarify na taon sa DPWH. Aram ko district eh. Ano ma-implementar kaya? Dahil may sisang kontraktor ka yan. Yan. Pag pag-abot kan oras, nag-iimbestigaran, madaway kami.
Pagka batang luwas ng aldaw, nag-iinit na eh. Wala ko na kaya dyan. Taponan ko si board member dyan, saan hapot? Iyo. Dyan saan hapot, ha? Board member Dante, apo na tagasabi, Todd, ha? Dyan saan hapot, okay? Uring ako sa Piodoran. Kung na, padyan ako. Dapat, at ang pagkaga, relax na muna kita pagkaga. Chairman niya ako Committee on Infra. Aha. Sisang committee on infra? Kuhan ko na ngayon, pinaisi ko na si board member Jasim Palmiano. Oo. Thank you, pwede. Oo. Nang kadiyog niya kung ana. Wala ka na gani. Ako nang malakan niya saan hapot. Okay. Pangyayari. Ay, oy, Mayor, Arandia, Alan, Mayor Alan. Ba't pa ko alam, Dante? Di kaya nga ni Baya, apunan ko sumi. Arin matondo ang ini. Hindi ko alam. Ari ka, Mayor Alan. Kumusta ang bulos kan tubig? Yan pabulos sa tubig tabi. Kun mo ta. Matagar kay po ni board member Dante ki tubig na inom mo. Inda. Di pa ding pati mga kwansan boses. Pega para. Kung paling. Amo na lo. Bagay amo naman innovation naman yato. Kung ano ang boses. Yung arogunta, Yo. Okay. O si Jasmine, trabaho ni Jasmine Aramon, iyan taon ko ng Pugibon sa Pinyanda Park. Okay? Ayun na WBP, makaturoturistic pangyayari sa sarong 20 years old babae, PWD Pula. Ay, may text pati oni, Baka man nga yung require ordinance. Ano? Sabi ni 3377, Quarrel Ordinance, yan. Mga sarawa yun man na para dangog tayo ni man. Okay, sige, pasok. Makaturoturistic pangyayari sa sarong 20 anyos babae, PWD Pula, taga-barangay Mapurong Uwas, BB. Nakuha na sa naining day na nin buhay, day na nin gubing sa lawas, pasaan payo, barari and ribs. Oh my goodness. Inabuso pa. Naiko po. Ini an pagkakadescribe kan tugang na lalaki. My God. Nakautad na biktima kung saan nagkaaraman sa nadain ni sa lula, Na? ini nag-star na maduman sa Steve Father. Alaga dahil managgayod na kantos ta sa pagpasiring pa sa naduman, posible tinambangan na ini nin mga tulong kalalakihan. Dinara BP sa Riverside sa boundary kan Barangay Balugo Asin San Ramon. Dumana nangyari. Susog sa nakaulay niya tong tugang, payabaon ninda ini. Nasindang tugang, sa trabaho sinda, pirmi ninda ini na pigpapadarahan kay kwarta, pigtutubuda na saro sa anggulo, baka kwarta ang habol. And yun na ini, binararian pagkatapos pasa sa payo. Mientras tanto, was PNP, napagaraman na kan familia, naigwa na danin duwang personang nadakop, although dahil pa niya ito ini nakukonfirmar, sarong 20 anyos, sarong 14 anyos, sinigwa pa rin sarong pigahanap na nakadulag, nagluluwas tulo sa sospitsado. Na-trace ini sa pagiki CCTV, anduwa yaw na da sa police headquarter na sa proseso na nin investigasyon. And digwa pa nin sarong personang pinaghahanap. Pangyayari. Mientras tanto nakukuntahan entrevista niya to sa tugang na lalaki duman sa barangay. Yun na po yung nangyari, natagpuan dun sa may palayan. Yun, yung nabalita na yun, binasa, namatay na. May tama? May tama po, pinukpok dito sa ulo, binugbog, basag yung ribs. My goodness. Tapos inahasa pa. So, yun man lang ang tama. Hindi naman sinaksak ko na lang. Hindi naman po, bali pinukpok ko lang siya. Tapos binahasa, kinuha yung pera. Mayroon pera? Kasi may pera kasi kapatid namin eh. Anong trabaho niya? Alam mo, ito kasi may puro kamag-anak ng po na binibigyan na ata siya. At papadala po talaga kami. Iyan, tabi. Jimmy, pero yun nagkamabae? 20. Kaya, nag-eskwela ni? PWD ni? My goodness.
PWD. Anong kaninan? Di pula. Ay, may dukay man ano. Siya man nagumibo kayo ni. Ang mga araw ka ng mga pangyari, ang suspekan pag na-confirma na siya talaga, dapat, yun ang pagkasabi ng mga heinous crime na dapat patawan kay masaklap man na kapadusan. Panduwa na ini. So, kanina baga sa tula-tula sa ligaw. Nako. So, para na mamurot kinyog so aki. Oh. Iyo. Na sa duman sa hampas, gada tinarabunan kay Iyo. buga po. Ay, nako. Gari unsolved pa nga ni, dahil man na yung nangyari. Marasa pa. Ano daw yan? Ano? Makangurong irhat ng mga pangyari. Kaso apon, personal na binisita ni Congressman Fernando Didi Cabredo sa pamilya. Oo. Tinawan man in ayuda financial and pigpaabot man sa iyang pag-ido mamay sa nasabing pamilya na nabiktima nin makaturot rising pangyayari tabi. Kaya Rakman. Oo. Isa man daw ang guminibo ka na ano yan ano? Na daing bako lamang daing puso. Gabos na. Sinakban siya nin maraot na espiritu. Kaya grabe na kita digdi. Kaya Rakman. Manini magibo kinormal. Oo, baka naka kung ano. Di man magibok normal ang pag-isip. Oo. 20 anyos. Ginadan pa. Sus ko. Susaro, baga 14 anyos ito. Iyo. Diyos ko. Okay. Jimmy na salita di si Jimmy nyo. Thank you, Jimmy. Sa report, hali po dyan sa Luwas. Jimmy, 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 number one. Thank you, Jim. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Good morning, Padingmar. Ano ang mga latest? Talado National. Go ahead. Good morning, Bibi. Good morning sa mga lawantabay. Headlines ko niyan. Piglinaw ka National Task Force for the West Philippine Sea na ang Chinese vessels na nagkondukta ng peligrosong maniobra. Duwang barko kan Philippine Coast Guard pig-deploy sa Bao de Masinloc para proteran ang mga parasirang Pilipino. Pondo para sa construction, expansion, and water sanitation na hygiene projects. Ipinalawas kan Department of Budget and Management. Term extension ka mga barangay officials isusulong sa Senado. Pilipinas sa Japan speakers nagkasundo sa pagpapararom sa relasyong pandepensa. 4-page bill, pipa-sertifikaran na urgent kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Inventaryo sa mga ebidensyang nakuha sa pig-raid na Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Tapos na sigon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. Tabang kan International Committee of the Red Cross, dapat agado na kan Department of Foreign Affairs. May kinaraman sa nagkukusog na tensyon sa West Philippine Sea. Sharpshooter turned judge na si Jaime Santiago, nagtukaw na bilang NBI Director. Online seller ng child porno, ginasuhan kan Department of Justice. Mantang pagkor, nagka-amnesia na sa Pogo, sigong kay Senador Gatchalian. Ano pa din? No. Nagka-amnesia. Si Sai. So pagkor. Sa pagkor. Pero nga naula kita na ni Alice. Yan nga nang pigasabi tabaya. May mga pig-grade palang duman na may lisensya. Nahiling muna So yan. tarong ni rate, sa aldaw na ito, nag-inspection man so pagkor. Kinansilar so lisensya. Nahiling muna. Di salto na sa mga pig-issue ni dakilisensya. At ang pigasabi, magtagasuro sakripisyo na ko takong berang bilyon ang nakuha na buwi sali sa Pogo. Ipasara na ang gabos. Tayang palan, pag nagkalisensya na sa pagkor, natatawa naman ng alien certificate. Nahiling muna. Pati palang alien certificate kasarabay. Nakakuha pala, nakapackage ano? Basta iba na sindang lisensya. Ang sunod gan, magkakakuha na ng alien certificate. Nagapara ako o kita ka, nasa China nga ni, ang pugo palang bawal. Tapos si ako, tadig sa Pilipinas. Kaya nga ni, in-offshore. At na nga ni. Ay, nangyari sa Mauraro. In-import. Right, Philippine Embassy. Sa Athens, nag-coordinate na sa shipping principal kan MP Tutor, may kinaraman sa nawawarang Pinoy crew. Alright, so Bibi, yan ang mga headlines ko niyan na pag-aaga.
Ato dyan ka PYT Enterprises na po sa na Mr. and Mrs. Saulan Marisa Caldo dyan sa Oros at Ligas City. Basta radyo, Ano ba yan? PYT niya. Kayo lang. 24/7 konektado ko po ang Pag-Kidaing Load. From News Base with Kenny, and ito si Mardila. Good morning. Thank you, Panigmar, sa mga headline. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Sabi kang texter, takala ko 20 years old yung babae na ginahasa sa uwas. Nakita ko kasi sa post nyo, ba't yung report ni Jimmy 20 years old? Ayan, may diferensya mananggad. May diferensya tabi sa edad. Paki-double check tabi mga social media writers natin. Thank you tabi, bossing. Isa texter natin. Paki-double check tabi kang facts regarding dyan sa yan, report na yan, ha? Good morning, tabi. Yan siguro ang resulta kan drugs. Yung nga, kaya magadagiton si Presidente Rodrigo Duterte sa drugs kan mga nakakinaw. Ang ugali pangyari sa Mauraro. Tama po yung tatlo kontra sa Quarry. Transparent tabi, sabi ni 1963. Yan, ha? Okay, sandali lang mga pag-iribat. Sandali lang at check muna natin ang latest mga tugang sa kalagayan ng panahon. Latest po sa kamugtakan kang panahon. Hali dyan mga tugang sa Pag-asa DOST Pag-asa. Aramon tamo na tabi Jomar. Sandali lang Jomar, Jasmine at saka Joshua Bino. Ay puro pala ni Jay, di ba? Good morning, tabi Sir Ariel. Welcome pa din si GB. On there ka na po. Go ahead sa latest forecast. Ngunyan aldaw. Maray na aga po para po sa tuyang weather forecast ngunyan na aldaw ng Merkules. Nakaka-apekto pa man ang southwest monsoon sa western sections kang Southern Luzon, Visayas, pati naman sa Mindanao. Digdi sa kabigulan nilalauman man sa maghapon ang bahagya hanggang sa mapanganuro na kalangitan. Siniguaman tsansanin mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya sa kod sa moderatong loros dahil sa sirangan sa kod sa timog sirangan ang mamamatian na may banayad sa kod sa moderatong pag-alon kan kadagatan. At temperatura sa maghapon nilalauman 25 hanggang 33 antas kang Celsius. Para po digdi sa alidigis sa DOST Pag-asa, Ariel Samuel. Maray ang panahon tangon yan po ining mga simanang ni Sir Ariel, wala kita namomonitor na pwedeng maraot na panahon na di. Ay po, may mga cloud cluster pero may man kita namomonitor na low pressure area. Iyo, pero kaso hapon sa Naga, grabing uran, makusuguno nun pati. May mga isolated dito, adi. Pag-abot mo sa Pulanggi, mamarahon ang tinampo. Kaya po, yan man ang expecta. Hindi na aldaw na posibleng sa mga bandang unto o hapon sa pagkabanggi na yun pa man ang chance ng mga thunderstorms. Yes, opo. Salamaton tabi, bossing. Maray na aga sa dyan sa Pag-asa. Salamat po. Salamat. Mga tugang Ariel Zamudio po sa kalagayan ng panahon. Nasa linya, mga tugang Anparada kan mga darakulang bareta. Baretang sunod-sunod. Baretang sunod-sunod, kasabay po an may mga initial na JB. Digdi po sa DCGB. Jomar Bien, JB. Jasmine Baluloy, JB. Joshua Bino, JB. Ini po si Jenry M. Salbatana. Yung manang JB. Jenny Balyaran. Ade, nakulong po rin ang JB Digdi, ade. Jara Jeron. Jara Beron. Pangyayari sa Maabaka. Jomar, ano ang nangyari? Go. Come in, Jomar. Hello? Yes. Salamat, Pipi. Salamat, Pipi Henry Paseda. Dominado pala nindo ang JB, adi. Yung sabi, Pipi Henry Paseda. Oh. Ka-anyos director ta si kan ano ni Jario Vilacruz. Jario Vilacruz. Pagyari sa Maoraro. Okay, sige, go. Chief reporter si
Chief Reporter si Jimmy Basalita. Jimmy Basalita. Dapat makuha pa kitang pangarap na nagupong pa sa letter J. Are? Oo. Oh, tayo gawa kitang Balyario. Okay. Sige. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Dakulang kabawasan sa operasyon kanilang nagdroga sa siyudad ng Tabaco. Man pagkaka-arestar sa tulong na suspitadong drug user sa Barangay San Roque, kan siyudad, ka nakalis na Lunes. Initabi VP Henry, so report ko sa imo kakasudma na abot sa almost 700,000 worth na shabu ang nakumpiskarkan mga otoridad sa tulong mga suspitsado sa Rodigdi na 37 anyos na taga-barangay San Roque, sarong 45 anyos na lalaki yung taga-barangay San Roque ban. Asing sarong babae na 40 years old na taga-barangay Sugod kan Pakakay Albay. Ini na pinagkumpirmar sa DCTV News kan sarong official kan Tabaco PNP na po naman magpapiso kan sa iyang pangaran dahil ang taday siyang autorisasyon para magpahayag kan bagay na ini sa media. Sinabi kan source kan DCTV News na dahilan sa pagkaka-arestar rin sa pagitan bypass operation pantulong mga personang ini sa Barangay San Roque ka nagkalis na Lunes, medyo mapaparalisar na sarong linya kan transaksyon droga dito sa syudad kan Tabaco. Ini huli, maswerte da na sa pag-operate ni kan bypass operation tuman sa sarong suspitadong drug user na lalaki sa Barangay San Roque, nagkataon gad na sa babae na aligado financer kaini, yahaon duman nakasabay sa bypass operation. Dahil lang kaini, sa pagkakaristan ninda, asing mapatuloy ninda ini sa korte, ang linyang ini kang illegal na droga ang nagbubulo sa syudad ng Tabaco na ang pinansa niyo itong sarong babae na nakasabay sa drug bypass operation, mapaparalisar na ini, asing makakakonsentrar naman sinda sa iba pang mga suspitadong drug user sa syudad ng Tabaco. Naglalaom na lang ang PNP official na ini na makakadulot sa kortean sa inang ipiglantar na kaso na mabawasan ang operasyon kan illegal na droga di sa syudad kan Tabaco. Yan, VP Henry, ang magandang na barata, Jomar Mea. Salamat, Jomar, sa report. Tuloy-tuloy ang mga balita. Jasmine May Baloloy nasa linya. Jasmine, good morning. Come in. Yes, good morning, VP. At sa po yung mga paraan tabay. Bala ka na tontod sa kwana, sa mga follow-up mo dyan, iyan na Piñera da Park, aramon mo kung anong istorya ka yan, ha? Apo. Yo, sige, good, very good. Okay. Maswerte ang boyfriend mo, mabutong ka di. Inda sana. Mga opo-opo na, pag delikado mga opo-opo na yan. Okay, sige. Napinjente ang natulong ordinansa ang nakakalendar na kuta na i-discuss sa sangguni ang panglungsod. Matapos na dai madagos as in na meeting adjourned tulos ini dahilan sa lima sana ang presente sa pagtiripon. Iyo si City Councilor Robert Lucila, Luis Gutierrez, City Councilor Glenn Casulla, Renato Valladolid as in si City Councilor E.G. Ohano. Kung saan pag-uurulayan na kuta na ang tulong ordinansang pinasar ni City Councilor Luis Gutierrez. Enot digdi VP, iyo ining mandating all city government facilities and barangay halls na mag-adapt sa paggamit ni solarized energy comprising 25% kan sa indang average power supply consumption. Panduwa digdi iyo ana pag-provide sa gabos na rehistradong PWD sa syudad kan Legazpi nin laminated identification card na igwa nga QR code
asin panhuri iyo ang pagtaonin insentibo sa business entities na pig-employ ang senior citizen o kaya ang mga persons with disability. Tribong nalado wara sa pagtiripon sina City Councilor Imperial asin Alexander Howe dahil sa nasa Davao ini VP dahil sa importante nga atendiran. Asin si City Councilor Ismael Buban nag-file ki SPL o sa inaapod na special privilege leave. Asin siring man si City Councilor Milabal nag-file man ki sick leave. Kung kaya dai nadagos meeting adjourned tulos ang session regular sa sangguniang panglungsod. Okay. Yan po ang mga impormasyon halos sa luwas. Jasmine Balolo. Thank you, Jasmine, sa report. Mientras tanto, nasa linyaman si Joshua May Bino. Ali dyan sa luwas. Joshua, good morning. Good morning, Bitin. Joshua May Bino. Ano ko si Pramer? Ano ko? Joshua May Balonsyo. Tama. Mali. Asala. Opo. Anong apelyido? Balitian. Magyari sa mama ka. Sala naman sa nasa isip ko. Joshua May Balitian. Okay. Sige, pasok. Yes, sadagdag niya tong barat. Sagkot pa lang. May martix naman kansi mo. Pakaraya kaya dyan. May mga burbalon show ka ngayon dyan. Balitian pala. Okay, sige. Yes, sadagdag niya uy, kung nanatakan sa Ronaldo, mamundoong ka. Sa Ronaldo, mamundoong ka, namalisyan ta ka. Masakit siguro ang ngipin. Siguro. Yung mananggad. Muna, nagpapapila baga. Siguro yung mananggad. Yung mananggad. Yo. Nagpapapila. Okay. O, sige. Go. Yes. Sadagdag niya tong barata. Sagkod palan sa kunyan. Tabi Titi Henry. Na halos lingaw na nga ni kan kadaklan. Igwa pa pala ni nagagadan. Ang kausa, COVID-19. Sa latest report ng Department of Health Center for Health Development, Bicol, para sa Morbidity Week poon Hunyo 9, sundo Hunyo 15, 2024, diwa ang kumpirmadong nagadaan dahilan sa COVID-19. Hali ini sa probinsya kan Albay, asin sa man hali sa probinsya kan Sorsogon. Kung kaya dala ka ini puminakol sa 2,764 ang total na bilang kan mga nagadan dahil sa nasabing helang. Sa nasabi ng petsa Hunyo 9, sundo Hunyo 15, 2024, igwaning 86 na mga dagdag na kaso kan na helang ang naidugang sa listahan kan na Department of Health Bicol. 86 kung sain 20 kaini anhali sa probinsya kan Albay, 10 sa Daraga, 3 sa Ginobatan, 3 sa Legazpi, 2 sa Awas, 3 manhali sa Santo Domingo asin Tabaco City. 54 ang kumpirmadong tinamaan kan helang sa Camarines Sur, Patanduanes 3, Sorsogon 6, asin Sarokman ang nagpositibo hali sa probinsya kan Masbate. Kung kaya sa ngunyan, as of June 15, 2024, nasa 1,910 na individual ang naigwa pa ng aktibong pasokan na COVID-19. Cumulative cases o ini sa mga total na bilang kan mga tinamaan kan helang magpuon Marso 27, 2020, sundo Hunyo 15, 2024, iyo ang nasa 70,842 sa bilog na rehiyon. Kung kaya tayo mangyari na hali ang patanid kan Department of Health Bicol na although nga ni halos wala naman ng mga restriction, halos lingaw naman nga ni kan kadaklan, pero yan man gaya dapat ang pagtagali-likay kasagtod mo yan, may namamati pa na mga nagpupositibo, igwa pa nga ni pala ni nagagadan dahil sa helang. Joshua Bino.
DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Ang mga balita susunod na sa GB News Express. Magalipas lang mga morning heriters kan mga patalastan. Ugo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras po, alas 6:06 din aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, mga tugang ngunyang pong Hunyo 19, 2024, aldaw na Miyerkules. Duwang notoryosong mahaba sa siyudad de Legazpi na dakop kan mga autoridad. Department of Agriculture sa Bicol may 6.9 billion pesos na pondo para sa proyekto ngunya na 2024 sigon kay Regional Director Tornelia. Sa lado nasyonal, pigpaglinaw kang National Task Force for the West Philippine Sea and Chinese vessels na nagkondukta din peligrosong maniobra. Term extension kan mga barangay officials isusulong sa Senado. Duwang barko kan Philippine Coast Guard pig-deploy sa Baho de Masinloc para protehiran ang mga parasirang Filipino. Sa ibang nasyon, military o Israel military na control ang 70% kang Rafah City. Business News. SSS nagpadala ng text messages para pagiramdamon ang mga miyembros na may utang sa sendang due dates. Sa Health News, mga warning signs kang severe dengue ipinaluwas kan health experts. Detalles mga tugang kan mga bareta niya tungon sa lado lokal. Nadakop kan Legazpi City PNP ang duwang persona na pigasabing notoryoso sa para ba sa Legazpi City. Siraram kan serbisyon
o supervision ni Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Ray Anthony Villanueva kang Legazpi PNP na arestar ang suspect matapos na ang sarong negosyante magreklamo nasa sa iyang resto bar sa Barangay Betano. Basan kang suspitsado nin sarong set na speaker kantidad na 5,000 pesos, stand fan na 1,500 pesos, isin cash wara na 1,500 pesos ka nakaaging alaw. O 150,000 pesos ka nakaaging alaw. O 1,500 pesos. 1,500. 1,500 pesos 1,500 pesos. Sa follow-up kan investigador kang Legazpi PNP, inabutan kan mga ini ang suspitsado na yaon sa indang kustodya ang nasabing nawarang appliances mantang daiman na ibalik ang kwarta. Sangon yan, may nasa kustodya kan Legazpi PNP ang suspitsado asin ipinagpreparar naman ang magkanigong asunto para sa duwang suspitsado. Ang pangapudan kan mga autoridad kung sindaman ang naging biktima kan pangabas magpasiring sa nasa endang hipaturat na nganing sa endang mamidbidan o midbidongon ang duwang suspitsado kung an mga ini parehong mga tao na naghabasa sa endang lugar. Nasa 6.1 billion pesos ang ibinaba na pundo kan gobyerno nasyonal para marealisar ang mga programa kan Department of Agriculture o DA Bicol ngunya na taon 2024. Inan sinabi ni DA Regional Executive Director Roder Tornilla sa ginibong kapihan sa Bagong Pilipinas kasuhapon. Sigon kay Tornilla, naglangkaw nin 38% ng pig-alokar na pundo kan gobyerno nasyonal para sa proyekto kan ahensya ngunya na taon kumpara sa 4.5 billion pesos na pigtagama kaini kan taon 2023. Katakod kaini sinabi ni Tornilla na gamit ang itinaong pondo, ialokar ninda ang 2.8 billion pesos kaini para sa mga farm to market road projects. Dahil lang nagtutubod si Tornilla na ang proyektong patinampo ang backbone kan industriya kan sektor ng agrikultura. Mientras tanto, nasa 1.7 billion pesos man ang gagamiton kan ahensya para sa pagmantiner kan rice security sa rehiyon Bicol asin para sa pagsuporta sa mga parauma araw kan pagpapauswa kan teknolohiyang pang-agrikultural. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta kasabay kan selebrasyon kang solemnidad kang natividad ni Saint John the Baptist sa Hunyo 24, 2024. Alas 9 nin aga, gigibuhon ang ceremonial unveiling kan importanteng cultural property o ICP marker kan St. John the Baptist Church sa Camaligalban. Papanginota ni Obispo Bong Bailon ang banal na misa pagiriban mga kapadian kang Legazpi Diocese. Sa informasyon ay pinaluwas kan diocese taon 1579 kan maestabilisar kan Franciscan missionaries ang parokya ni San Juan Bautista sa Camaligalbay kung saan ipinag-feature digdian Baroque architecture mantang nakonstruir nin kumpuesto kan volcanic stones taon 2017 kan ideklar bilang important cultural property kang National Museum of the Philippines. Mientras tanto, sinabi man ni Municipal Tourism Officer Jed Villanueva na ang gigibo na unveiling kan important cultural property marker sarong historical significance kan Kamalig Church asin ang Kamalig's designation bilang heritage town. Maapiktaran kang brownout ang nagkapirang mga barangay na sakop kan Ligao, Feeder 2, ngunya na aldaw. Hunyo 19, pon alas 8 nin aga, sakod alas 5 nin hapon. Basado sa informasyon na ipinaluwas kan Albay Electric Cooperative ang nasabing blackout dahilan sa gigibo na massive line clearing activity, pag-install kan line recloser, correction of hotspots and primary jumpers, pagpalit kan mga defektibong pin isolators asin fuse sizing activity. Ang mga apektadong lugar iyon nagkapirang barangay kang Camaligalbay, arog kan barangay Iluluan, Maknawan, Miti, Pariyaan asin ang bagong porsyon, anibang porsyon kan barangay Binanderahan, mantang kan barangay Layong, Paulog asin iba pang porsyon kan barangay Tuburan sa syudad din Ligao asin mga apektado man, ang mga apektado man kan brownout sa munisipyo kan Ginobatan.
Maapektaran ng mga barangay kan Agpay, Balite, Banao, Batbat, Binugsakan, Lower Binugsakan, Upper Bululu, Bubulusan, Kalsada, Katumag, Doña Mercedes, Doña Tomasa, Ilawod, Inamnan Grande, Inamnan Pequeño, Inaskan, Iraya, Lumacao, Magiron, Maipon, Malabnig, Malipo, Malubago, Maninila, Mapako, Kabalwaon, Masarawag, Mauraro, Morera, Mulad Bukad Grande, Mulad Bukad Pequeño, Onggo, Palanas, Poblasyon, Puod, Kibungbungan, Kitago, San Francisco, San Jose, Ugsong, San Rafael, Sinungtan, Travesía, Tandarora, Asin Portion, kan Barangay Minto. Mientras tanto, ang munisipyo kan Jovillar apektado man kan brownout ang nagkape ng porsyon kan Barangay Florista, San Isidro, San Roque, Salvacion, Barangay Sais kan Aurora, Poblasyon, Barangay Bagakay, Bautista Cabraran, Barangay 7, Calzada, Poblasyon, Barangay del Rosario, Estrella, Barangay 2 kan Mabini, Poblasyon, Barangay 4 kan Magsaysay, Poblasyon, Barangay Mamlad, Maugog, Barangay 5 kan Mercado, Poblasyon, Barangay 3 kan Plaza Poblasyon, Kitinday, Poblasyon, Barangay 1 kan Rizal, Poblasyon, Barangay San Vicente, Sinagaran, Villa Paz, asin Barangay 9 kan White Deer, Poblasyon. Makalipas ang alas 6 nin pagkaaga mga tugang sa DCGB. Aleco, ipapaapod man kan sangguni ang panlalawigan. Al Armario sa report. Iimbitaran man kan sanggunian panlalawigan kan Albay an Aleco sa masunod na semana. Yan ang plano ni Board Member Vic Siga Jr., Chairman kan Committee on Power and Energy, para masabutan kung ano na nangyayari sa Aleco. Natatasigi-sige na sanaan brownout. Ano tarandakol ng mga LGUs ang nag-imbitar naman sa Aleco. Parehong rason pagkauyam sa brownout. Kaya pati ang sangguniang panlalawigan gusto man ini masabutan para makagibo man in legislative action kung ano lamang ang pwedeng maitabang kan sangguniang panlalawigan sa Aleco management. Al Armario, DCGB. Iba pa niya itong mga bareta, nasa linyaman si Jimmy, nasalita sa dagdag na report. Kami, Jim. Mientras tanto, kami, Jimmy. Yes, BP, sa mga dagdag niya itong bareta, dakulaon an epekto kan mga pagpasyar ni Congressman Fernando Didi Cabredo sa mga proyektos digdi sa 3rd District dahil siya mismo ang nakakadiskubre kan mga kapalpakan asin siya direktang minapokpok sa DPWH ang mga nasa opisina in charge sa mga proyekto nakakaruluwa sa sayandang mga opisina maski mainiton iaragda kan Congressman na magrelibot sa mga proyektong under kanasabing ahensya on the spot prangka titaraman kang congressman an mga koreksyon o revision kung saan ang kamautan kan congressman talagang masigurong estable an mga proyektong ipinag-iimplementar digdi dahil masayang an pondo asin mapakinabangan ang gadkan mga tao. Mientras tanto sa kontrobersyal na Pinamanikihan Bridge Ligaw konektado sa Barangay Lumacao, Ginubatan, haluyo na ini na kontrobersyal na patulay kung saan biyo na kaninot inuragan ka ini si Mayor Nando Gonzales kan Ligaw sa pagsabing iguananin mga suliras na giniribo an kontraktor alaga daiman itinarakod imbis tinarambaksan na sa mga maawot na lugar sa kabinayaan na daiman tinapos o daiman na nintulay na nahiling an congressman si Congressman Didi Cabredo iyo ang guminibo ni na paagi na ma-follow up ang pondo kay ni na pinag-revert back sa kabankan gobyerno alagad sa ngunya na pagaraman kan DCGB nyo sa barangay Pinamanikihan na iguana ni na mga nagtatrabaho kan diki asin ang pagtubod iyo na ang kapadagusan kan pagibo kan tulay sa pagsabing tinutukan ini ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News.
Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, personal data sa implementasyon kan face recognition and biometrics attendance sa LGU Tabaco. Secured as in difícil na habason. Report kay Joe Marbiel. Dahil makakahak o makakaabas kan mga datos kan mga empleyado kan lokal sa gobyerno kan Tabaco na i-input sa biometric security biometrics attendance system sa siyudad kan Tabaco. Ini ang inasigurar ni Aileen Basco ang pamayok kang IT section kan siyudad kan Tabaco matapos na ipapod kasod makatahunian paglusod para haputon asin na magkapagtaon ng asigurasyon kan seguridad kan mga datos asin na dahil mabalgar ang anti-privacy law kan sistema ining ipapautob kan lokal na gobyerno sa attendance kan mga empleyado kan syudad. Sinabi ni Basco na ang sa indang section o ang IT section nag-subscribe o nagbayad ng Security and Data Protection System para sa aruga na katuyuhan. Ibig asigurar ni Basco na malabo na ikaw makahak ka ini dahil lang ta ang subscribe ninda o pigbayadan na sistema iyuan probado na kanina pang mga IT na minataon in protection. Ang lokal na gobyerno kan Tabaco iyon nakataraan ng mag-implementar ng face recognition and biometrics attendance system. Tangani naman siguro na ang mga empleyadong nagralaog iyon nasa tamang oras ang rehistro sa sendang attendance as in masiguro man na dahil ibang persona na naglalagin para sa inda sa presente na sa proseso ng pagkuha o pag-register kan mga pandok asin kan mga fingerprints ang IT section kan lokal na gobyerno kan Tabaco ang kapos na empleyado asin kung makumpletar ini sa ng implementar ang harapin ng panibagong sistema. Yan ang report. Joe Marbiel. Iba pa niya itong mga bareta job fair para sa nagraduar o alumni kang DCOMC. Igibuhon ngunya na aldaw. Report kay Joshua Bino. Tanganing matabangan ang mga estudyanteng naggraduar o kaya alumni kan Daraga Community College o DCOMC makondusir ang Daraga Public Employment Services Office nin one-day fair for DCOMC graduates and alumni. Mangyayari ini ngunya na aldaw Hunyo 19, 2024 poon alas 8 ang aga sundo alas 5 ang pagkahapon sa DCOMC Multipurpose Hall. Sa 14 na mga local asin private employers ang masabay sa nasabing job fair. Kasabay man ang nagkapirang mga government agencies piring sa Social Security System o SSS, Philippine Statistics Authority o PSA asin man Philippine Army. Ang pagiramdom sa naman kan Public Employment and Services Office kan Daraga sa gabos na mga DCOMC graduates na magbalon din sa diring tubig, magdara din sa diring ballpen asin kopya kan sa indang updated na resume, magpasiguro na nin dakol na kopya, piring man magsulog at least semi-formal attire. Dagdag na barata, Joshua Bino, PCGB. Alas 6:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Iba pa niya itong mga bareta. Makalipas lang kan mga patalastas. Masunod na. GB News Express. News Express. GB News Express. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, digdig sa puso ko, at habang kong
distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Sabi natin habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang bareta ngunyan sa Lado Nacional, piglinaw po kang National Task Force on the West Philippine Sea ng barko kan China guminibunin peligrosong maniobra aro kan pagbangga asin paguyod mantang nagukondukta ng rotation and resupply o RORE mission ang barko kan Pilipinas sayong in Seoul kanakaaging Lunes. Sinabi kan task force sa sarong pahayag na nagkondukta ng peligrosong maniobra ang barko kan People's Liberation Army, Navy, China Coast Guard as in Chinese Maritime Militia. Siring man, may sarong Pilipinong soldados na napabareta ng lugadan sa kakusugan kan pagbangga kan Chinese vessel sa barko kan Pilipinas. Base sarong masarigan na source, nagkondukta ng medical evacuation ang lado kan Pilipinas sa nalugadan na soldado asin pigaaram ang sitwasyon kay ini. Katakod kay ini makusog na kinundinar kan task force na inapod kay ining illegal, agresibo asin reckless actions kan mga barko kan China ang nagbugtak sa peligro sa buhay kan mga tauhan kan Pilipinas asin dominanyar sa mga barko na malinaw na pagsuhay sa international law lalo na kan UNCLOS asin 2016 Arbitral Award. Nagpahiling manin pagpugol ang mga tropa kan Pilipinas asin profesionalismo. Naglikay man na maglala ang tensyon asin nagpadagos kan sa endang misyon. Apisar kan illegal asin agresibong aksyon kan Chinese Maritime Forces, komitido ang Pilipinas sa pagsulong kan matrangkilo asin responsableng mga aksyon susog sa international law. Bilang saro man na may miyembro kang international community, ang China piglaoman kang Pilipinas na parihuman ang gigibuhon kan sa ibong na kampo. Nag-deploy mga tugang ang Philippine Coast Guard o PCG ang duwang barko kaini sa Baho de Masinloc sa West Philippine Sea.
matapos ay pag-order ni PCG Commandant Admiral Ronnie Gavan ang deployment kan BRP Malapascua o MRRV 4403 asin BRP Sandigan sa nasabing shoal. Sigon kay PCG spokesperson Rear Admiral Armando Balilo, nakamabutan ka nasabing deployment na masiguro ang kaligtasan kan mga parasirang Pilipino sa lugar. Inot ang hinagad kan mga parasirang Pilipino ang presensya kan PCG mantang sina naglalawod sa Baho de Masinloc. Kasunod kang patanid de pinaluwas kan China na ikukulong kainan mga dayuhan na malaog sa indang pigakalamar na kadagatan insagod sa 60 aldaw na daing pagdangog o litigasyon. Mantang nakipaghuron man ang mga tauhan kan PCG sa duwang lokal na parasira na nasa shoal asin inugid an salud asin mga operasyon kan parasira sa Princess Yan Yan na may 12 crew asin Rondel 1 na may 7 tripulante. Sinabi ni Balilo na napaghurunan ninda ang patakot kan China Coast Guard na nag-aresto sa mga bako Chinese na nadakop nin parasira sa West Philippine Sea. Siniguro kang PCG sa mga parasira na sigurudohon kan mga tauhan kaini ang sa indang kaligtasan sin mataon din seguridad sa indang mga aktibidad sa pagsira. Nag-distribuer man ang Coast Guard din mga pagkaon na sinbulong sa mga parasirang Pilipino para madugangan an sa indang supply. Inaprobaran mga tugang ka Department of Budget and Management ang pagpapaluwas nin 1 billion pesos na pondo para gastusan ang water supply asin sanitation services na programa kan gobyerno sa mga hararayo asin tagong mga banwaan kang nasyon. Sigon kay DBM Secretary Amina Pangandaman, nan pondo gagamiton sa construction, expansion asin pag-upgrade sa water sanitation asin hygiene wash projects para maparikas ang pagtaon ng digtas asin malining na serbisyo nin tubig sa mga harayong lugar sa tabang kang local civil society organizations. Magikinabang man sa programa asin ipinaluwas na pundo kan DBM ang 75 na munisipalidad hali sa 4th sagkod 6th income classes. Sinabi ni Pangandaman na importante sa gobyerno ang interes kan mga lokal na komunidad asin saro sa kamabutan kan gobyerno. Iyan may angat ang pag-uswag asin marhay na kabuhayan kan mga Pilipino. Ang pondo kukuahon sa Local Government Support Fund, Support and Assistance Fund o Participatory Budgeting. Siraram kan taon kan 2024 na General Appropriations Act. Isusulong ni Senador Amy Marcos ang extension kan termino kan mga nakatukaw na barangay official. Sinabi ni Marcos ang pahayag sa Annual Provincial Congress kan Liga ng mga Barangay kan Leyte sa Pasay City. Sinabi kan Senador na aram kaining bako supisyente ang 18 bulan na termino kan mga barangay kapitan asin konsyal para maipotob ang sa indang proyekto asin programa. Sigon kay Marcos, gusto kaining mapalawig niya na taon ang termino kan mga barangay official para iwas gastos sa eleksyon kasabay man kutaan midterm elections sa Mayo 25. Base sa iyang resolusyon, gigibuhon ang barangay election sa 2029 sarong taon matapos ang presidential election. Nagalao man ang senadora na pag-abot kang Hulyo niya taon. May papasar na sa kang Kongreso na o kaya ang sa iyang probestong lay kung dahil siguradong kukulangon na sinda sa oras sa Kongreso. Nagkasundo mga tugang si na House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at si Japanese Speaker Okishiro Nokaga sa pagpapakusog kan kooperasyon na pangdepensa asin pangseguridad kan Pilipinas sa Japan sa pagtiripo na ginibo sa Tokyo Parliament Building kasudma. Nangako man ang duwang leader na papalawigon ang trilateral cooperation sa pagultanan kan Pilipinas, Japan asin Estados Unidos. Ipinahayag man ni Nokaga ang kaugmahan kaini na magayon ang relasyon kan Pilipinas sa Japan. Tinawanin doon ni Nokuga ang importansya kan pagtarabangan para mamantinir ang karahayan asin ang pangingibabaw kang lay na paghurunan man sa pagtiripo ng pagtaonin patas na akses sa mga produktong agricultural kan Pilipinas. Suportado man sa mga infrastructure projects na pupunduhan kan Official Development Assistance o ODA. Pagtaonin proteksyon sa mga overseas Filipino workers. Investment kan Hapon sa Pilipinas asin ang security partnership kan duwang nasyon. Natukar man ang importansya kan trilateral cooperation entre kan Pilipinas, Japan asin Estados Unidos para mamantinir
ang karahayan asin estabilidad kang Indo-Pacific region. Hinagad kan Department of Human Settlements and Urban Development o DHSUD kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na isamay ang sa iyang priority bills para makaskas na may pasar ang pambansang pabahay para sa Pilipino o 4PH program. Ang kahagadan ginibo kan opisyal kan DHSUD sa ipinaapod na sectoral meeting ni Presidente Ferdinand Marcos o ni Presidente Marcos sa Malacanang kasuhapon kay iba ng mga opisyal kang National Economic and Development Authority o NEDA. Gusto kan Department of Housing and Human Settlement and Urban Development na isabay sa listahan kan mga priority bills na hagadon kang presidente sa iyang State of the Nation Address o SONA sa masunod na bulan ang 4PH bill para masigurong matagamahan ini sufisyenteng pondo. Apera kay ini pigrekomendar man kan ahensya ang pagtripo na magkaiguan in funding guarantee para maipaitaas ang kumpiyansa kan government financial institutions na suportahan ang programa asin makaenganyar din mga pribadong bangko na maentra sa programa. Positibo man ang kasimbagan kang presidente dahil sa kamabutan kay ni na masimbagan ang dakulang gap sa programang paharong kan gobyerno kaya sinugo ang mga ahensya na mapag-adalan asin aramon ang lakdang asin pinakamarhay na gibohon. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang kay ni alas 6:33 nin pagkaaga. GB News Express. GB News Express. Have you thought about where you want to go to college? Not really. I'm still exploring my options. Any suggestions? Well, DWCL offers a wide range of opportunities to really dive into what you love. Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher education institution that guarantees you that you will receive the necessary support and direction to navigate your career paths. DWCL fosters 21st century competencies such as critical thinking, Communication and collaboration, creativity, and character. preparing you for the complexities of the 21st century. Wow, that sounds incredible. What about the community? Our school community offers opportunities for you to pursue a career marked with values of excellence, Professionalism, Service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact us at telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or at mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now and embark in a journey of success. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. GB News Express. GB News Express.
Ibinulgar mga tugang kang Israeli military an sa indang na kontrol ang nasa 60 hanggang 70% kang Rafah City sa Southern Gaza matapos ang sobrang 40 aldaw na ground offensive kontrolado nindangunyan ang banwaan kan Shabura, Brazil, Tal as-Sultan asin Philadelphia Corridor. Maabot man sa 22 na soldados ang nagadaan, mantang 300 ang nalugadan sa nasabing gyera. Nasa sobraman sa 550 mga Palestino o Palestine fighter ang nagadaan sa nasabing labanan. Business News. Business News. Nagpadara po ngunyan nin text messages ang Social Security System o SSS para ipagiramdom sa indang miyembro na magbayad kan sa indang utang o loans monthly. Sa sarong pahayag sinabi kang SSS na poon ka nakaaging bulan nagpuon na sindang kanasambit ng lakdang para pagiramdomon ang due dates para sa bulan na magbayad kang utang. Sigon kay SSS Senior Vice President for Lending and Asset Management Group si Pedro Bauy na nagpadara sinan loan billing statement sa sendang mga member borrowers sa pagikan sa sendang registered email address. Alagad bako siring kan text messages kadaklan kan mga miyembro kay ni. Then nagubukas kan sendang email inboxes. Ipinaliwanag ni Bauy na adaklan sa enda darak an mobile phones maski sa magduman kun kaya nahiling ninda ang text alert bilang marhay na paagi para pagiramdomon sinda. Abiso pa ni Baoy sa mga miyembro kang SSS na dapat mag-log in sinda sa my.sss accounts para ma-check an sa indang loan records. Inimbitaran man niya ang mga may unpaid short-term members loan na mag-avail kan consolidation of past due short-term member loans with condonation of penalty and consul loan program. Sa aram kang programa, bibiyon kang SSS ang principal as in interest kan past due short-term member loan kan sarong SSS member sa sarong consolidated loan mantang day man nabayadan ang penalties i-consolidate man ini as in i-waive kapag binayadan nin bilog ang loan. Mga tugang, para sa Health News, kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Dapat na mas maging maingat ang mga tawong minsan ang nagkadengge. Masalangkawan dyan sang maging mas seryoso na lang sa masunod na magkaigosintan ng dengue sigon sa mga eksperto sa salud sa kinaban. Sigon sa World Health Organization o WHO, ang mga sintomas kay ni perming minaluwas matapos na magbaba ang kalintura. Ay buwanin tulos na atensyon medikal ka mga tawong may severe dengue. Sa indang sinabi, nan mga warning signs ng severe dengue, iyo ang panluluya, pagkulog nin tulak, pagdugo nin ngaros o dungo, matinding pagkapaha, perming nagsusuka, dugo sa ati o suka, nagadidipisilan maghangos, malungsi, asin malipot, na kulit. Health News from Newsbase, Mardila, Gayeng Iba. Mga tugang Pag-asa DOST sa kamugtakan kampanahon, nasa linya po si Ariel Zamudio. Maray na aga po para po sa tuyang weather forecast ko niya na aldaw nin Merkules. Nakaka-apekto pa man ang southwest monsoon sa western sections kang Southern Luzon, Visayas, pati naman sa Mindanao. Digdi sa kabigulan nilalauman man sa maghapon ang bahagya hanggang sa mapanganuro na kalangitan. Sinigaman tsansanin mga pulong-pulong pag-uran o pagkikilat asin pagdaguldol. Maluya sa kun sa moderatong loros na sa sirangan sa kun sa timog sirangan ang mamamatayan na may banayad sa kun sa moderatong pag-alon kan kadagatan. At temperatura sa maghapon nilalauman 25 hanggang 33 antas kang Celsius. Alidigis sa DOST Pag-asa, Ariel Zamudio. Mga tugang iyang po ang kabilugan kan mga darakulang bareta ngunyan pong aldaw. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katawang po si Jenny Balyaran asin Shara May Leron. Sa indong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta.
GB News Express. News Express. GB News Express. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para siratid sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Vice ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. Ang Chicken McDo Meal, 99 pesos na lang. Ang mabusugera, Chicken McDo pa. Much malaki, much juicier, much crispier, much sulit talaga versus previous recipe and price. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera, Chicken McDo, mushroom pepper steak, and cheeseburger meals now at 99. Experience the best student life sa University of Nueva Cáceres. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon, makabagong learning modalities, modernong facilities at mahuhusay na teachers para maging future ready, work ready at life ready ka. Patunay niyan ang magagaling na alumni, board passers at top-notchers at ang mataas na employment rate. UNC is your best bet. Enrollment is ongoing in all levels for the school year 2024 to 2025. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now. Pilit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pilit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pilit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pilit na, ilabas mo. San Miguel Pilsen, sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Nagdadalog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Padagos kita ngunyan mga tugang at tapos na palan. Ulo ko naman sa ko si Chipre. Tapos nang iya barita, may paguna ko iwa pa. Tapos na palan sa barita sa jing. Di pangyari sa maaba. Kaya lawaran akong babasahon. Kasabi ni Chipre, ngayon lalansin mo naman ako. Bueno. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis. Mga helang, mga tugang dadakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi po ka mo magbabago asin tanganing maog mga tay kay puhan po na sabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin protection kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kaini. May bisyo manawara, mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na botika nationwide. Yan. Aha. Bueno. Kumusta lamang po ang satuya na ano yan? Kumusta lamang po ang satuya na mga kababayan na may mga birthday ngunyan? Happy birthday. Pasensya na po. Dahil ko nabasa kasuba gusto sendo tabi na kwan. Sendo na mga sendo tabi na ano ini. Sendo tabi na mga text messages. Habang duman sa programa tang morning hiri. Duman sa 5 to 6 tang programa.
Tabi. Bueno. Kumusta lamang po ang sa tuyang aldaw? Digdi po mga tugang sa ay sandali lang ha. Sa may mga travel, magandang morning tabi. Sa may mga travel dyan na nakatutok tabi sa sa UVA Express van ha. Good morning tabi habang kamu pasisiring kamo sa kwan, pasisiring kamo sa pasisiring tabi kamo sa pasisiring tabi kamo sa indong mga destinasyon ha. Sa mga nakatutok tabi diyan sa 106.9 sa WGB. Tabi, good morning tabi sa mga taga Perpetual College. Yan, diyan po sa Tabaco City. Maraynaga po bossing ha. Sa mga amigo tang namidbidan ta kasuhapon, dumantabi sa Pili sa Sports Complex sa La Puerte Sports Complex sa Kamsur ha. Sa Ginibo tabi na kwan, sa Ginibo tabi na recognition and appreciation mga tugang kan DepEd sa indang mga partner agencies ha. Good morning mga bossing. Yan po sa Perpetual College ha. Yan po sa Tabaco City. Okay. Bueno. Nasa linya, mga tugang, tapos na ba tayo? Hindi pa nga. Ano nangyari si Mumuna? May mga travel tabi na mga teachers. Ingat-ingat lang. Ngunya na pagkaaga. May mga birthday ngunyan. Haberday. Pasensya na po Dahil ko nagkabara sa kasubago sa mga kwanito. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini sa morning hearing. Pakipatugtog nga kan ay birthday ngunya ni Mama Ani na sumanga. Ano nga na apelyido ngunya ni Mama Ani sumanga? Mama Ani, happy birthday. Birthday mo pala, Ang pamayo tabi kan baka masala ko sa posisyon ko. Alam ko ang posisyon diyan Diyan tabi sa kwan sa Sunwest. Mama Ani, happy birthday po sa imo Miss Ani. Mama Ani sumanga. May dagdag na apelyido ini. Basta birthday mo po ngunyan, happy birthday tabi. Yeah. Happy birthday, Gary. Mari ang merindalan kayo ni Jan. Tabi, Jan hapon Jan tabi sa sendang opisina. Sabi ni Ate Rochelle, happy birthday. Ata magurang kaman pagkaaga-aga ni Lord tapos ng bareta mapon pagiraray. Sabi ni Rondon Ringaport. Good morning amigong Rondon. Marinaga tabi Ate Ron. Good morning. Tabi sa mga birthday celebrants natin. Si Dr. Alan Lucanyas birthday ngunyan, di ba? Dr. Alan Lucanyas, happy birthday po Doc Alan. Ang sa tuyang amigo, birthday ngunya ni Dr. Alan. Maray na agad tabi Dr. Alan. Ika na ang tunay amigo. Ika na ang tunay Happy birthday tabi sa imo tabi de ko aram kumpira ng edad ni Dr. Alan ngunyan. De ko aram kumpira ng edad ngunyan ni Dr. Alan Lucanya. Pero de ko lang sure, tabi de ko lang sure. Kumpira na tabi ang edad, maray na agad tabi Dr. Alan ikanan tunay. Happy birthday to you. Salamat tabi sa imong merindalan. Happy birthday. De nga ngunyan. Ay 61 na si Dr. Alan. Senior ka na pala na di. 61. Very proud si Dr. Ang amigo ko na very proud sa iya tabing pagkatawbod sa iyang edad. 61 na ngaya tabi ako migo. Yan. Dr. Alan, happy birthday. At saka happy birthday po kay Emelson Jan Osera ng Sunwest Heavy Equipment Operator. Happy birthday. At saka kay Ma'am Ani Sumanga, happy birthday tabi sa imo. Okay? At saka may kompadigdi nadangog ko si Joshua sa Pinkyon mo. Pertion ngaya magkapot kang programa. Riparo ko matibay talaga siya. Sana dahil siya ma-employ diyang kipolitiko. Charot.
Charot. Very good. Kaya nga, nipigitiwalaan ko pag ako lakaw-lakaw, buda pag ako nakalip. Alright. Siyempre, kaya punta na mga new breed. Ako mga tugang, kuha na ako, 48 na eh. Madali naman kita mag-retire, 48 na. Kaya, dapat nag-training na kita ng mga nakasunod sa tuya, tabi na ko. Sabi ni Chief Ramer, sa sinabi mo nga gabos ngaya, okay na ko tako. So, edad mo nga daw kumbinsido. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang sa morning hearing. Pasok, Jing. Yan. Barretan. Malamig. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Joshua Bino. Kamin, Joshua. Uha. Igwa ka na patiki fans. Ade. Pwede na akong mag-live ki oral awig maski dahil na ako magkuhan, dahil na ako magprograma online. Ade. May fans ka na pati. Pwede kang bahala. Joshua May. Bino. Aw, 48 ka na palan. Inako mong 40, sabi mo anito, una ko 42 ka pa lang. Actually tabi, no, hindi talaga. Napalingaw lang ako kasubago. Good morning, tabi amigong Jeril Aranya. Maray na aga. Ano na, Joshua? Alat ko na. May pinadala ka sa kuya. Duwang ilihidong opisyal, pigasabing parehong higante pag-abot sa lado politika. Saro man sa daw ang pinaghalian na probinsya, pero mortal na magkaiwal ngunyan. Iba man talaga, adi. Magtugang nga nag-iiwal sa politika. Magtugang, mag-ama. Oo. Mag-ama, magtugang, magtiyo. Dahil lang sa politika talaga, nag-iiwal. Diba? Yes. Okay, ano nangyari? Uha. Sisay daw ini. Dadawang ilihidong opisyal. Maray man si Dr. Alan talaga, maray na tao ini. Pag-una ko nga, 28 ka pa lang. Nagulpi. Tagulpi. Good morning kay Jaime Reforzado ng Alumon, Pulangi, Albay. Grabe yan sa tuyang paradangog pala na. Di. Pag-una ko dito sana. Sige, ano nangyari? Big sasabi, parehong higante sa lado politika. Saro ang pinaghalian na probinsya. Gigutom. Pero, portal na magkaiwal sa ngunyan. Yan. Mangyari BP ang sarong dakulang aktibidad. Pinagtaning ini sa tukawan. Pagsasarong oras na magkataning. Alagad na riparo. Dahil lamang naghuron. Dahil lamang maski maghampangan. Sabi kan kulalapnit. Garo ba ngaya sa mag-ilusyon? Nahaloy nag-ibahan. Tapos biglang nagkadaihan. Your soner. Ayun man talaga. Alibaw ngaya kamo baga magsuta kamong haloy. Adi. Opo. Pag nagka-break ka mo, pag nagtuparan ka mo, ang hiling tipwasan? Iyo baga. Yan sa istorya sa ko. Sabi ninda. Taday man ako experience sa kaan na ex ko nagka-breakan kami. Taday man ako dakol na ex. Taday man kitang dakol na excess. Ano nangyari sa doong ini? Magkataning pa na sa tukawan. Pero, parehong likay na langgad magkaduutan. Habok langgad makaduot, maski ang mga braso. Sa bagay, ano marotong ka kung nagsakay sa aeroplano? Tapos, nagkataon pang nagkataning sa tukawan. Baka bidbid kang airline nga, pataning mong kanduang ini. Oo. Di.
Pero ang oras ang nagkasip ang saro sa wala nagiling, ang saro sa tuo. Tapos ang braso ninda puro sa nakakirumo diyan sa may kuninda sa may braso ninda. Kaya pwede magdukutan. Awinda. Ang istorya kaya ni Pin, kan mga nakaagi ang bulan, talagang nagka-personalan ang duwang ini. Nag-exchange gift min mga maharang na tataramon kontra sa kada saro. Sarong aldaw, may nag-abot na bisita. Obligado ang presensya kan duwang opisyal. Ay napangyari. Pinagtaning ang duwa sa tukawan. Alagad na riparo ang direksyon kan mga hiling. Saro Paligaspe, saro Padaraga, talagang titwasan. Pagpare-riling pala. Pagpare-riling. Anhapot, wala na bang pag-asa ang dating mainit sa pag-ibig? Iyon man ang ano? Iyon man ang Hahayaan na lang ba na ang bawat isa ay lamunin ng galit? Iyon man ang God. Tama ka Florante. Tama ka din Francisco. Francisco Balagtas. Ako pala ang Florante at Laura. Francisco Balagtas. Kasi pag hinayaan natin ang ating puso at damdamin, lamunin ang galit, walang walang kahinatan ng ganong bagay. Walang magandang mangyayari. Magiging masaklap ang buhay natin. At saka walang kahinat ng ano nga na ang Bicol Campis? Tagalog. Peace. Isda. Iyo nga, actually, nalilibong man ako dyan. Sa ibang lugar baga, pag sinabing peace, isda. Tapos, pandok. Kumusta nga ang peace mo? Mapunggod lang yan, peace ko. Pandok. So, peace na katuninungan. Anong Tagalog ka ito? Ano sabi si Premier? Ano nga yan? Kapayapaan. Yes. Kapayapaan. Peace. Ang ganda na ngayon ng peace mo. Ang ganda ng peace mo. Tapos, ay, grabe nga yabi. Mahalo ng peace nga na sa merkado. At saka kailangan ko ng peace of mind. Good morning, Ninong Celso. Marinaga Busing. Ninong Celso, belated Happy Father's Day. Diba? Saro man sa daan, pinaghali at lugar. Pero nata ngaya, sa ang turing sa kada saro, garuman sa ng mortal na magkalaban. Nata daw yan, ano? Nata daw mga arog kaya. Ang mga arog ka, ang mga nangyari, ade? Ibaga. May mga pangyari man talaga na dahil mo nang gadma sa butan? Ang importante, huwag tayong magtatanim ng galit. Wala talagang, talaga dapat, kung ikaw ay sinampal sa kabila, ibigay mo sa kanan. Diba? Nga ni pantay ang kubag. Move to the rhythm of our music. Drop Oh yeah. Oh yeah. Featuring natural vibration. Oh yeah. Waiting for the world to change. Oh yeah. Now. You know the people give one peace now. Oh yeah. Let's go. Alabaw lugaring sa intro. Malas na kakong music. English pala na. English pala na. Hain sa Tagalog kan salbatan ng ini. Kapaya. Ito. Ito ang Tagalog version eh.
Ito ang Tagalog version. Yan baga nagkanta kan Tropical Depression, di ba? Yes. Iba man, itong nainot kong pigplay, nagkanta ka ito kuan Tropical Storm. Picturing pag-asa. Featuring Pag-asa. Pangyari sa maabaka. Kumbinsido sa nagdangog talaga, tama nga ika, so pis nga sira. Sumuka, pis din. Kapayapaan, pis din. Ano niya, paano magkauyon? Wala. Tasa do tabi, Jing. Tasa do tabi kilita music. Taday ko nadadangog eh. Nagulo, habang naghaloy, naguluya ang audio. Yan. Tasang pakilit. Tasa ba? Tasa ba? Yan. Kapayapaan. Kapayapaan. Oh yeah. Dapat lang. Dapat lang. Oh, ano na Joshua May? Okay na. Okay na. Dapat magkaigo talagang kapayapaan. Correct. Di ba? Bata dyan sa Sangguniang Panglawigan, parang mahirap ang kapayapaan. Yan din ang hit index. Okay. Kapayapaan tayo. Yes. Yes. Happy birthday. Kay Tia Ching Rizalina Balitian. Yeah. Happy birthday po. Aha. Oha. Joshua. Sala. Ito ganara na ba? Ganun ba? Ini po si Josh Mamay Bino. Oha. Ulita. Ini po si Joshua May Bino. Oha. Goodbye. Gari sangaw, Chief Ramer. Salamat po kasi anong pagantabay. Ay, sandali, may tawag tayo. Hello? Hello? At sabi pa, tama kami ko. Kuminsido ka na nga, peace mukha. Peace is the... So, iyo ba nga ano nga ang apod nga sa tulay? Sabi kan hinapot sorry po, joke lang ito mga friend nating Chinese Ano nga English nga kan tulay? Bleed. Tinapay nga bleed man. Bleed man. Okay na, sige. Salamat po. Mabuhay. Salamat po kasi ano magantabay. Balita alas 7. Susunod na. Peace be with you. Peace be with us all. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado!